Dak 4 nong Socheng constituency along APHLC Youth Wing a committee atum ke non keklembom lapen nelitum hala reshuffle det pen non an sitame nelitum keklembom atum ke lahelo. President neli amalo Jasking Rongpi, Vice President akehai Nayan Ronghang, Secretary akehai Amos Ronghang, Assistant Secretary akehai Kelvin Teron, Office Secretary akehai Atur Sing Timung, Organizing Secretary akehai Michaelson Hanse, Spokesperson akehai Ronjit Teron lapen Advisor lake Lawrence Teron, alanglitum helo lapen nelitum helo la Socheng constituency APHLC Youth Wing along keklem abangphu atum iklo. Lasi atumi asonson komane a Clinson Ingti pu lapuson nangchekrongtap labangke ahok kali. Lasi Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao APHLC along keklembom abangpi abangpo, songjapi songjapo lapen APHLC aphan kekroi arat atum do-an sitame atumi Socheng Youth, APHLC Youth Wing a President BJP along chepa-okdun-etlo puke lake ahok kali. Atumi ke arve jang-o apotsi neli ta nahok ta damde, hem doksi kedo mek kejanglok BJP a meeting kedunji kalite. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat do-an, APHLC aphan kekroi arat do-an sitame labangke manghu nangne. Lasi neli ahin pen sitame pini nanglitum aphan puthot lamkar nangchipithu iklo. Nangkok alamthe ke lapuson helo. Atumi hetjong Kopili constituency Deramukam a playground along BJP atum a mass joining program pedoponlo. Halabangso a mass joining program along nelitum APHLC Socheng Youth Wings a committee atum aphan isi nongno nangkejo lapusonsi nelitum chethekponlonglo lapen kadokave sitame through social media pon thekponlonglo. Atheke inut Clinson Ingti pu abangphu, alangli ne helo Socheng APHLC Youth Wing a committee a president lo pu chekrong pensi haladak Deramukam a playground along atumi mass joining, BJP a mass joining a program along alangli chekrongdunlo lapen alangli lapuson pensi join dunlo. Lasi labangke neli APHLC Socheng constituency Youth Wing a president hoi penta alangliphan pinremlo. Atheke alangli personally ale kacho-enji aphansi alangli inut neli president lo ho Youth Wing along ke pu kachekrong labangsi ningduklo lapen alangliphan sodak pen pinremlo. Lapen alangli lapuson kachekrong thap along kitin dunkok mate non ladak Socheng constituency a MAC akehai Hetsing Rongphar alangliphan alangli lapuson chekrong dam tahai lo mene. Lasi alangli abang ta halabangso kachekrong dam along abangke ilitum a MAC Hetsing Rongphar tame ludundak lapusonsi chemandetlo. Lapen lapuson abangke mo non aphi abangke anu kaprek kaprek sitame alangli methang arpu kalipin pen lapuson kachekrong thap lapen methang ale kacho-enji aphan abangke klemponpedet nangji pusi neli pini labangso through social media pen sitame kadokave la Socheng constituency kedo-an arat aphan sitame neli ahin pen choningriponlo. Dothulang, neli pu ingtung, Clinson Ingti, alangli kedamtang apor arni nelitum aphan nang support do tahai mene, voiphit sitame nelitum along lake workers abangpo kali lapen nelitum along kedamtang anta party akam ajam kadokave along pusitame nangkacherap nangkachetodun lapuson ke nelitum theklongle. Lasi BJP kacharibom atum alanglitum sitame lapuson chinidakdepin pen ba kalima kalang ma pu api alo tininepin pen lapuson alanglitum news channel along punon, through alang methang methang Facebook a-page along punon, lapuson kachepost tap lapen social media along kipi tap labangke chokche labangke. Nonke nelitum, neliphan president hoi aphan, lapen anchot ta kali nelitum la APHLC Youth Wing a-committee atum aphansi nelitum aphan anong no kijo lapusonsi mandetlo. Lasi non kevangji apor arni an abangke, lapuson abangke BJP charibom atum an sami keklemkledetji aphan neli APHLC Youth Wing Committee a-president hoi pen sitame neli ahin pen choningri ponlo. Patumi het BJP atum mass joining program pado. Laso along inut Clinson Ingti pu alangli do. Alangli president kalipin pen president kachekrongdun abang apotsi non nelitum laso a-press meet sitame ingni-ilo. Si alangli ke president kali lapen itum alangliphan sitame pinremlo. Itum APHLC Youth Wing a-committee pen alangli kalidet abangsi kachekrongdun, non alangli rat chinilo pulote alangliphan theklongpo lapen alangli isi katherak meme angthek si chepaklang ronglo lapen BJP atum sitame kedengpon lake api alo patini dak depin pen kedengpon, hala ke alanglitum sitame chetherakpon nangji. Athe kopi apotlo, kalipin abang aphansi kapachekrong, kapachobai. Lasonsi non nangklanglo. Kedamtang ason ason pen kapachobai chon kali, non ke arpu alam an sitame BJP atum lapu-an akangdailo, kamatha akangdailo, mate kachetherak thekthe sitame itum theklonglo. Kalipin abang aphansi non ke president apacheman pensi mass joining along kapaklangpon. Lake isi therak meme alam. Lasi neli ajir keding ake-ong pen ta puponpelo, muthe sitame isi athir kave lason abang aphansi kenep. Dei, dun sitame, pon sitame, ale thangta long-i-elo. Lapen nelitum sitame kekon thangta ave. Te atum, nangtum nangkahumri thek apot, neli Socheng constituency a-president hoi pen sitame nangtum aphan ning aklong pen nangdengpon-iklo. Pini neli Socheng constituency ahin pen klardak pen kaningje kangtung, kapachini kangtung abangke je lason helo. Socheng constituency angkang APHLC akekroi akorte ingjir atum an aphan sitame neli ahin pen kapachiniji abangke je lapulo. Ilitum akemang abangke arsikjit adon anuttin sitame matha nangji. Athe non kedamtang ASDC along keja akorte ingjir atum mate Congress along akethe keding atum ason abangke ilitum APHLC abangke mathapon nangne. Athe non ilitum theklonglo, otumi het jong BJP atum mass joining along ilitum theklonglo, Socheng constituency pen kethurdun Ramsing Terang. Alangli kedamtang arni ko-an one ASDC atum aphan lam kethan. Hemprek longle tik sangse pu alangli slogan along along kehang. Sitame tumi abangke ilitum thekdun thulonglo, alangli abangke halabangso a-slogan kehang. Lapen ASDC arat atum aphan alangli chitur tekang chorsi alangli BJP along kachepokdun. Labangke ilitum anuttin sitame mathaponpedet nangji. APHLC abangke nangdunlo pulotangte anuttin sitame chiklo jon jon ni dun pen, nane Congress dunjui, konane BJP dunthujui, nane ASDC dunthujui pu abangke APHLC akorte ingjir atum abangke klemkledet nangpo. Lasi non otumi BJP atum mass joining kebi along Ramsing Terang dunjui pu alamthe abangke APHLC Socheng constituency arat abangke manghuhe, lapen alanglitum kedun pen dak APHLC a-vote kangraiji alamthe thangnat ta ave, ning bi-ik nangne, non itum APHLC abangke ingtangkring lapen kedo-an tame dothip lapusonsi nelitum chetheklonglang. Konane inut banghini dun tahai mane, sitame hala abangke nelitum ahin pen kipuji abangke lake athak nangcheparjan chot, aning aklong pen nangkekroi a-APHLC kali lake pusi nelitum ahin pen puponji. Ahokpet pen APHLC nangkedun akorte ingjir an abangke nanglitum hor pen le baidamnon, tangka pen le baidamnon, hajat pen le baidam sitame nelitum akemang plengple tik abangke APHLC abangke nelitum aparty kaprek kedunji alam thangta ave. Lasi neli ahin pen akedingpi pen ningje ponpelo, neli ahin pen. BJP ruling government Karbi Anglong Autonomous Council along lapu-an APHLC aphan kapherelo, kerem thekthe hala kithi popo ahut le la kachardak titi hedi. Lason thotsi APHLC aphan la-an kapherelo je kapachekrong thap anta non angdeng nangleroklo. Netum Socheng constituency along neli ke General Secretary lo, nelitum Youth Wing keseng longvek abangphu aphan bikoksi komatne amonit aphan humdam jok pen Socheng constituency along Youth Wing amei phulo pu kapachekrong ke alanglitum bahari mistake mate lake nelitum pen pinremlo, condemn lo lake. Alanglitum a low level remlo, condemn lo lake. Alanglitum a low level politics abang ke lake Karbi Anglong atum thekdaklo. Lasi non abang ke nelitum kipudam kangtung. Akehai Ramsing Terang aphan kepondet a ideology, a motivation abang ke APHLC along kedo arat atum vangji mene, BJP along nangdunji mene pusi alanglitum kabor-i. Setame APHLC along kedo atum ke dunde. Lake nelitum along approve do. Lake komatne komatne aphan kapachekrongsi BJP along kapajoin dunthu. Lapen BJP along kedotang atum amatsi BJP along mass joining along kachejoin dunthu. Lake nelitum thekdaklo lake. Lasi labangso policy, a poor policy abang ke BJP atum ington melo. Lasi non kevangji arni an abang sitame APHLC atum akachesong along abang BJP atum nangkakham khedun akemang abang ke inut inut aphan nangkenamji aphansi kabor-ilo. Kapachekrong thap anta nangleroklo non. Lasi laso policy abang ke nelitum condemn lo lapen rat atum phereji mene pu pen akaprek kaprek hemso pen ketherdam, development alam pen kethan damtap, ration card nangkangthanji pu alam kethan damtap, lapen akaprek kereng avarsai nangkipiponji pu alanglitum kebei pen APHLC a workers atum, a voters atum aphan kebei pen BJP atum along nangchingbedunji mene pu kabor-i ke lake alanglitum aphan nelitum condemn lo. Kedamtang BJP along kedotang atum aphan alanglitum ko-ansi non kipi theklo. BJP along ruling bom atum, kedobom a chairman, kedobom atum a members atum an non ko-ansi kachingthur. Hamren angkang along ko-ansi non kachingthurlo. Tangte non akaprek atum aphan keponji a leaders atum aphan alanglitum kopisi non kipipon thekpo. Alanglitum aphan ta kapajoklu pen ajoksi alanglitum aphan ponlo. Labang ke neli abang alanglitum aphan, neli ahin pen abang ke nening duklo, alanglitum lason kamatha, kamatha keleledet pusi neli pu nangkokpo, athema rat atum aphan akachesong along chibikoksi alanglitum khei longri kapavirji pu a party BJP along kachingbedun abang ke neli ahin pen condemn lo. Lasi labangso along khei aphan kapachingthurji akemang along abang ke APHLC along netum non kachesong ingtonte sangsi sangse lapen non kevangji arni an sitame nelitum along nangkachingbedunji angring thepik tanglo lapen Socheng constituency along non kevangji chiklo arni aphilo pulo tangte nelitum mass joining thedung nelitum bithuji lapen laso amuluk along abang ke ASDC, BJP lapen